университет на царасцона филология факультета журналистика ухшакну брекон страп хобас цена юкдерглет чунла журналистки хасаб лоусует аху паз эфира ноко диктор ки хасаб ла информацию дратрука хзме бугалатха сакушат хит يرتيل خبش وس بزيح بون جوكلا وبروس زواز زجي عبسنا خطخ زجرقون بيجز زجرقون سراوا سنيز زلص حزلا ينالجو ز ديسكوسي جقن أخذ زحن أديل براحكو أديل خبش حكو شيخ زدوها إزبنزرنيا أورس عجب تلفزيون قن بيني توجو أديل براي حي يشوف زبوز قلت خناس يقدروا بولم حاجة حي بزين يعيو ترحنا أديل خبشقني عن قلت أمشي كشر أخذ جز خصص وسقن ريداكتور خداسيقز راول لشري يوم أمشي كشر أبسوا عوس يروح زومز تخبصي من شاء الله يخصيد عجلر يردر قلت ناس يجروا تريد حسقيانا قد نبي فرخي تزون أبسوتي لخبشام تبجيك أخ ناس بتركام تنسى خنتم تبجيك أخ بشمتم تبجيك أخ ساعة بجاك أكون يزبتراز إزبان زرا كرت وكانال رح تزون عمني زيج ساعتي ويجي بمنوت رز حلقون عبرزم موان بلغون موان ب حاضر على زومز تحنالك التليفون ياسنا حتش حري على قد بشين جيش ببيع عشوكس يول أزي تقول حرادة ويزيجي تلخو بشرا على يحشتوان يقزخ تسكوزيجي أما لوانزا يا أزي تقول ركوبريا كومونيست بارتيا أمشي نامز أكيد خرجي يركب خزومز فرخي حشتر زومز أبسنا تورخ يزقنا يرخص وزجي أنوكا يزاي قام ز تيوريا كرم خص وزي وبارت زجي دل خبشال إرمشتوازي وبارت زجي ارتقى عزر حتى زحفون أي بشريلا قد حرا حبيان قدزومز أي تقول رخوقا نايبر خروقا وبريشنا بسنيري حزو سويتقنا كرتبل بسنير بجارة عيد قلب يكشعات رجعت أبريكت الله شايف رزقات نيقن تخرج ورزحن وخ كريسبندين شت نيقن سرا وصورة سقن أتيل داسيد روسان حشق يبقى نسقن ريداكتور خداسي حمز وبريري حزو سويتقن بأيفرقن بشمتسان أكرتكو رل آلي دبسنا يجد وحمتا بسنيري حزو سويتقن بألوت حبس يحيي فلاديسلاف أرزن بنبز زاوز وسبقة مобилизация دوز حوز وبريزنك أرى بس سابخر بيبشة تقوز سويت حرا حنتمت وزامش أنلديت يسمش يجي وديوزر جبري مرد بيجيل رانجي دار تقوز عشان شيء مزجي حرا زي دروب يفرح حتتوان يقز يقع بيجي خنتازر جي وارجو كزميجشز يشتزخشز وبري يبشي قزدرة تركوريش كارا حتى زحفون هاتي لو خبشة وس زوا أريوسك بزير بوت واحد سخامة زمسرة زيكي شبشيني فيك شوكسين ركنا يونزيكي عبا شوكسان تاتي لو خبشة وس زوان وبريقان بيزدروي قوك بسكالا يرد سنحلوت يخوس زوا قوك بسكالا يرد سنحلوت عابخي بيدرة ترزجة بعد الزز أرجارة واتس بحرا شو مزايد Это дорогой, очень ценный и, безусловно, такой кусок счастливой, творческой жизни в этом коллективе. Именно в коллективе, потому что это командная работа, и все, что мы могли воплощать как идею, да, те, которые как бы, ну, творческие люди, да, ничего бы мы не могли делать без инженерного состава, без наших
замечательных техников. Причем люди были собраны со всей Абхазии. Если художнику надо написать титр, а тогда это надо было вручную писать, да, то мы все были рядом с художником, потому что надо было обязательно это вовремя выдать. Если нам надо было строить декорации, то мы все становились декораторами, потому что нам надо было быстро что-то создавать. То же самое, если у меня рождалась какая-то идея, она могла быть сумасшедшей, то инженеры, они творили чудеса. То есть они могли вот эти вот тонные камеры отрезать ножки болгарками для того, чтобы сделать кадр снизу. Мы могли попросить оператора сесть в багажник для того, чтобы сделать там кадр, движущийся кадр там по осенней листве. Было все с желанием отдавать все время зрителю нечто то, с чем он только сейчас, вот благодаря открытию телевидения, начинает знакомиться. Ну, руководство, если говорить, да, там, вот упомянули об отце. Я периодически получала выговоры, меня периодически хотели снять с работы, потому что если меня отправляли делать сюжет новостной, официальный, правительственный, то я могла за монтажным столом сделать фельетон. Нет моих достижений, нет ничего там моего, потому что я ничего, если бы не было коллектива, единомышленников, команды. Первая утренняя программа, да, это была идея, с которой я пришла, и которую приняли, и которую мы начали делать. Назвала я ее «Адуней». Да, это вот первая информационно-развлекательная утренняя программа. Она, конечно, не могла выходить каждый день, потому что технически это было невозможно, но идею поддержали, и она была воплощена. Детская программа «Щищнани», где первым героем был Кутахча Хылпа. Это абхазский язык, которым учебная у нас была передача. Во всех передачах мы существовали. Если была идея, то разделение на то, кто это придумал или чье это, не было. Я желаю вам, телевизионным работникам сегодня, не терять вот этой влюбленности в свою работу, вот этих живых глаз, проникать в материал, в душу, если это касаемо, допустим, людей, с которыми вы работаете. Не бойтесь наблюдать и вытаскивать лучшее. Я желаю вам успехов. Я очень люблю вас всех. Не зная сегодня уже новый состав телевизионных работников, но это любовь навсегда.